Hey, what's up guys? It's me, Kelvin, back again with another video. And for today's video guys, kauban ako kong ate kay karon. Kabalumantang tanan karon kay quarantine. So wala tay mahimo jud sa atong mga balay. Kay balik-balik na lang ang routine. Wala jud ko'y plano nga maghimog content for the whole quarantine. Pero kay tungod dagan kayo sa inyo guys nag-request nga maghimo kog video. Gusto nag-request, sige daw. For the past 2 days, kay ni trend na pod ang reunion daw ko no sa One Direction sa Twitter. So, kani siya nga video, i-test na mo ang sarili kung kinsa ang mas directioner sa amo ang duwa, kung kinsa ang mas sweeto sa One Direction. Ang pinakauna gid sa mo nga na addict og One Direction kay siya nya, na-impluwensyahan ko, na-appeal ko, pero karon sukad nga nagbulag ang One Direction, taliwas na siya dito na siya sa mga K-pop. Sa taliwas, ay. K-pop na siya. So, perminti na niya madunggan riya nga mga hard kirihim nga na ba. Test na mo ko. Hard kirihim. Hard kirihim. So karon, Hard carry. Sa God 7? ambot basta ka na. Kaya karon, ay by the way guys, sorry kayo kay wala man may internet dire no. So, ang tanan na mga kuan, gi-download lang na ako sa YouTube. Tapos i-play lang nako siya diri ang side nga baba. Tapos screen record lang nako siya kay para dili kayo bugat. Di na ako mag-download kay mao lagi wala may wifi. Sige lang. Sa first round, guess na mo ang song sa One Direction. Ang ikaduha, finish the lyrics. So, yeah. Ready na ka? Yeah. So guys, karon pwede kayo mo join in sa amua. So if kabalupod mo sa lyrics, kabalupod mo kung unsa ang title, pwede ra kaayo mo sabay-sabay sa amuang trip. Let's go. Next song sa kay play siya diretso. History! Oh God. Diana! Mananaon ako. Diana? Let me be the one to... Di na to, laton. Paunanay na lang ta. Gani. Infinite. Take to fix my heart. Na changes. Puros manimitam, oy. Dili, kuan mani. Ay, 4. Ang dami tayo. Una ko. Ay, napulong ka. No, at the end of the day, is you want to be loved, and I shall never let you. Best song ever. Una ko. Quits me, 3 points each. Dance all night. Dance together. Oh, Louie. Strong. Tama. Between us. Is it so low? Oh my God. You take it. Wala, pass. Never enough, mitam gid ay mitam. Mitam lagi. Never enough. Oh my God. Some is Johnny Boy. I know For sure. Pina ko 4? 5? 5-5 naka 5-3-5. Ani? Sir pala. Paspasa. Iwo pa. Di iwo pa. Ito ka. Zeno. Ito saan? Ako na music video. Perfect! Oh, sabay. Una ko Sabay. Una ko sapar. Ayaw, sabay talugi. Sorry. Fireproof! Ano na ko? Fireproof. Fireproof! Fire. You and I. 6. 7. We don't wanna be like them. Drag me down! Una ko! Dili, nagsabay man tahuman. Naon na siya, pero nagsabay may iwit. So, Una, tunga mi. 7-8. Ha? Muna? Nobody can drag me. Ay, oy! Bitin man! Pangat
ka ng mga kanta. Wala may take me home. Gani. Pero sige lang. Ay, ikon. 8 ko. Round 1. Oh, 8, 7. Daog ko. So, daog siya. Oh, 8 siya. 7 ko. Round 2 na. Ang round 2 na to, guys, kay i-finish na mo ang lyrics. Sinsya kay guys, kuhan lang ta ka ng data lang taron no nya. Screen recorder lang kay. Adjud lagi. Finish the lyrics. Wala pa. Unhanay gihapon. Unsa na ko pagkabalo? Dili mo na pwede mag-unan na. Dili. Walay unanay. Laylahi me. Una ko. Kay Dili. daog mo ko sa first round. So, na ako'y advantage. Daog mo ko first round. Sige, Ako'y sige, advantage. sige. Ako Ikaw muna, tapos pag dili ko wait lang. Dili, para fair. Kamay sa baba. Nya, ang paunanay. Paunanay, pindot aning enter. Oh, grabe. Kuhan mo ka. Ano? Yan na. Gida, 1, 2, 3, go. Oh. Sakit kayo. Sige, stop. After ha, after. Anak ko, dili ako night! People coming on their way, yeah, on the way. I'm still wide awake. People going all the way. Mali ko. Mali ko tama. Mali ka. Ano sa akong gingon? Kami on. Ay. Everybody needs someone around, but I can't hold you too close now. Through the wire. Everybody needs someone. Tama yung gingon? I can't hold you too close now. Through the wire. What a feel. Ah. Little black dress, who you doing for? Little black dress, I can't take anymore. Little black dress, chang. Little black dress, what's your favorite song? Little black dress, I won't do you no harm. Kalimut. I was so stupid for letting you go, but I know you're still the one. You might have moved on, but girl, you should know that I know you're still the one. I have moved on, but girl, you should know that Tama ko no. we took a chance. Ayaw mo. Pour me a So drink. pour me a drink, oh love. Let's make the night wide open, and we'll see everything we can. Live in love in slow motion. So pour me a drink, oh no. Let's make the night wide open, and we can live in love in slow motion. Let's go. You pretended from the start like this, with a tight grip. Then my kiss can mend your broken heart. I might miss everything you said to me. And I can let your broken parts that might fit like this. And I could lend you broken parts that might fit like this. Oh. Straight on the plane to a new hotel. Just touched down, you can never tell. Big house party with a crowded kitchen. Ding da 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 ding da da ding. Party with the crowded kitchen. I used to think that I was better alone. Why did I ever wanna let you go? Habaan na ka, ate ko sa... Under the moonlight is we stand or a scene. Mali. Ako. Under the moonlight as we stare in the sea. Oh, mali. At the. Ay mo, inda. Replay guys, replay. Under the moonlight as we stare in the sea.
see. So karon guys, thank you kayo sa pagtanaw. Pildi ko as a directioner. So karon guys, thank you kayo. Thank you kayo sa pagtanaw. Unta naganahan mo, pampalipas oras lang. So yeah, thank you guys for watching. Like, share, and subscribe. Wash your Subscribe mo. hands. Subscribe sa Team Payaman Power. Pati siya nakapag-subscribe na tungod sa kuha. Power, Team Payaman. Thank you. Bye-bye. Cause